Laporan kegiatan usaha UMKM tas anyaman Anyara Gallery untuk memenuhi tugas EAS Bisnis Internasional. Kelompok 8. Perkenalkan kami. Michelle Faiz Syafi'i, Anggi Karuniawati, Natasha Cinta Fadilah, yang akan menjelaskan hasil kerja kami. Berikut merupakan profil usaha kami. Anyara, Anyaman Nusantara, adalah produk tas anyaman tradisional yang dikelola oleh UMKM di Jalan KH Hashim Asyari Gang 1 Nomor 29, Jombang. Tas ini dibuat dari plastik embos yang kuat, tahan air, dan awet, dengan motif unik yang mencerminkan kearifan lokal. Selain fungsional, tas ini juga menjadi simbol gaya hidup yang menghargai budaya. Anyara bekerja sama dengan pengrajin lokal untuk memproduksi tas berkualitas tinggi dan mendorong ekspor ke pasar internasional, sekaligus meningkatkan kesejahteraan para perajin. Evaluasi kinerja pada Anyara Gallery. Kerja tim di Anyara Gallery sudah menunjukkan kolaborasi yang baik dengan pembagian tugas sesuai keahlian, seperti produksi, pemasaran, dan administrasi. Tim mampu menyelesaikan pesanan tepat waktu dan menjaga kualitas produk. Namun, masih terdapat kendala seperti komunikasi internal yang belum optimal saat pesanan meningkat, serta belum adanya sistem kerja dan evaluasi kinerja yang terstruktur. Untuk itu, diperlukan penyusunan SOP sederhana, evaluasi rutin, serta pelatihan tim guna meningkatkan efektivitas dan profesionalitas kerja. Kontribusi tim Anyara Gallery. Michelle sebagai manajer umum bertugas mengevaluasi operasional pembagian tugas, menjaga koordinasi dan sinergi tim, fokus pada strategi ekspor dan solusi atas hambatan internal. Anggi sebagai manajer produksi bertugas mengontrol proses dan kualitas produksi, memastikan produk layak jual ekspor, evaluasi bahan, teknik, waktu, dan potensi inovasi desain. Natasha sebagai bagian dari pemasaran keuangan bertugas strategi promosi digital, TikTok, IG, Facebook, riset minat pasar Belanda, Inggris, evaluasi arus kas, efisiensi anggaran promosi, bangun kerjasama reseller luar negeri. Jangkauan pasar yang dilakukan dalam usaha ini. Anyara Gallery sejak awal menargetkan pasar internasional, khususnya Belanda dan Inggris, karena tingginya minat konsumen di sana terhadap produk handmade, eco-friendly, dan bernilai budaya. Kedua negara ini dikenal mendukung tren slow fashion dan keberlanjutan, sehingga sangat cocok dengan nilai yang diusung Anyara. Namun, untuk memulai ekspor secara bertahap, pengiriman perdana dilakukan ke Singapura. Negara ini dipilih sebagai langkah awal karena letaknya strategis di Asia Tenggara, memiliki konsumen yang sadar lingkungan, dan dapat menjadi jembatan menuju pasar global. Respon positif dari konsumen Singapura memperkuat optimisme Anyara untuk menembus pasar Eropa di masa depan. Anyara Gallery memanfaatkan media sosial untuk promosi dan perluasan pasar. Untuk menampilkan produk, membangun branding, dan menjangkau konsumen lokal maupun internasional. Platform yang digunakan antara lain Instagram Anyara Gallery, Facebook Anyara Gallery, X Anyara Nusantara, TikTok Anyara Gallery. Kami telah menjual 5 pieces tas anyaman dengan total harga $19,94 Singapura atau Rp229.310. Kami menggunakan ekspedisi pengiriman Lion Parcel yang sudah terpercaya untuk mengirim barang ke luar negeri. Kami lampirkan bukti chat, bukti pembayaran, bukti pengiriman. Berikut adalah testimoni customer dan juga foto produk. Kesimpulan. Anyara Gallery menunjukkan potensi besar sebagai UMKM lokal yang mampu menembus pasar global. Dengan produk yang memadukan nilai budaya, keberlanjutan, dan inovasi, Anyara berhasil menjalin kerjasama dengan pengrajin lokal dan memulai ekspor ke Singapura. Kedepan, strategi digital dan perluasan pasar ke Eropa menjadi langkah penting untuk membawa kerajinan Indonesia lebih dikenal dunia. Terima kasih. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf.